I greet everybody. Welcome back to Alex 2 HQ. Today is 11th day of March 2023. Today, I just want to remind area father wetin be say im talk, because the 1 week wey be like say give to INEC, e don pass. But I never hear anything from am. I just watch the video. Obidient, Obi Kirikiriki, LOP 75, LOP 78. Oh yeah, now talk to us. Chei! Ndị be anyị, a sị na ugo ebelego na mgbagbu. Hey! I just dey look INEC, only me come dey laugh with the typical electoral dysfunction, giving bogus cash and carry results, trying to mess with the will of the people. You guys don't know what you're up against. As the father of boys, I get boys braskete for all the nooks and crannies of this country wey dey monitor the temperature on the street. I get eyes for many places. Many times I dey see wetin people no dey quick see. Yes. No let the wumble and fumble of INEC demoralize you. Take it from me. That man wey dem dey call Peter Obi is still on top. Twale. Wetin he no get na rigging structure. When dem bin dey shout, "You no get structure, you no get structure." Is it the structure of corruption and rigging na him wey we want? If you know, you know now. Go verify. As INEC dey waste people time, we all know say na institutional rigging dey happen before our korokoro eyes, because they feel we are nothing. We can do nothing. Who we be? Patapata, we make noise 1 week, we don go. We must show these yeye people say now na we be government, because we run things. We only talking through Peter Obi o, eh? With all the rigging for Rivers State, the Southeast and the South South, don't dare us o, because they are all for Peter Obi. A huge percentage of Lagos, Abuja, North Central, na for Peter. Who dey zuzu? Eh? Onye, onye dey? Green light dey shine for Northwest, all for Peter. Kai Okute, anụ a na-agba egbe ọ na-ata salad. So I'm calling on all of us that want to see a better Nigeria, all the Obidients, to protect their votes by all legal means necessary. This nonsense wey dem wan try, no be because of Peter or say him be Igbo man or one thing, one thing. Hell no! This conspiracy is against us, the people, because dem don see say true, true, our mumu don do. Tyranny and oppressors are now fearful of us. Very soon, we go peacefully occupy this country to hold INEC accountable for the nonsense wey dem dey try cook. Nothing can intimidate us again pass the suffer wey we dey suffer. Eh? We must fight for our freedom, regardless of how dem wan pepper us reach. I still believe that the salvation of this country lies in the hands of its exceptional youth. So, let's protect our stronghold, because quite frankly, nothing dey happen. Na father dey yarn now. Amaka small. E dey say get what you tell us, say Bob. This one give me laugh. I don't want you to over, over laugh and finish me. One. But I wait. E get what we dey talk say, why dey later say, no worry, go soon reach your turn. But Milky say, bros, just chill, go soon reach your turn. Wey those wey dey agitate, always say we wey dey agitate. If we dey talk with social media, they say, hey, na so mouth una make, social media, social media, social media, social media. No level, na so mouth una dey make. Now, now, e don reach una turn. Make una play the action film. I no know wetin una dey wait for. Some go tell some people, declare Biafra, declare Biafra every day to dey talk, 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 talk. Now, before he make this video, I mean, I wan plan I say no matter wait. He make this video before INEC pronounce the result. Up till now, I never see any fly from Labour Party. They say give us our mandate back on the street. Rather, if you just talk for Facebook, anywhere you talk, dem go dey counter you. Gbe, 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 gbe on social media. But nobody on ground fighting a just cause to bring back the stolen mandate. Even PDP, wey we even expect at least say na dem no go even come outside. PDP make a protest. Dem make a march around. Dem say, but make INEC recancel the election, make another election. My problem no be say to cancel the, what if INEC cancel the election? The same pattern again, dem still give am to who win am before. When I dey think now. Now, all this shout wey all this one dey shout, hey, and e get some people wey I wan dey wait for. If dem rig this election, the country kiss Nigeria goodbye. We dey wait. I don wait. I don wait. I no see where dem go kiss Nigeria goodbye. The Nigeria still dey function. Buhari talk am say if e dey comot, e go do peaceful transition to Jagaban. People don dey congratulate Jagaban. ASUU don beg Jagaban, abeg, no let your regime be like Buhari own. No call, no let us dey go strike. Dey pay us our money. People don dey work with Jagaban. Ukraine president, Zlatan, abi I say Zelensky, don congratulate Jagaban, say hopefully to work with Jagaban. The country still dey function. Una no kiss the country goodbye. No be juju be that one. But wey IPOB dey talk, hey, na mouth una dey make mouth, una dey make mouth. Una wey be the Obidients wey get the country upon the whole vibrant youth wey una say una be, una wan take back the country. Dem come collect the country for una, no do anything. No be juju be that one. So much to come out for live video, comment, subscribe, share to all social media platforms. First time you come across our channel, do us for some subscribe for you jump out of this. If you be Obidient, please tell us how you feel about this issue, or if you guys have plan on ground, just put am for the comment section. We move.